lam sogo khajani takukte bukhuk songno haidi chengalam ba kathanikok tang satang ne khana lainai mathai sima khotoma kahamni 15 অধ্যায় ni 29 পদ ni simi 31 পদ orokok bukrok sijak tongo Jisio borok kebang mono hamrumani haji jeng khana lainai Jisio aroni kutuloi galile tui bomgana tui khe thangkha bo hathayo kasawi asugui kha borok kebang ma bini thani phaikha borok khora phula kompa boba haikhe tei bo kebang ma hamya rokno tubui bini yakung ya phango rupaibai kha hake bo bebak no hamrubai kha borok bobano kok sama khompano malma khorano himma fulano nukma nugui wana jakbai kha hake borok Israelni kaitono loblai kha elamba kathani kok khnamani joto khnai tongnai takuktai bukhuk songno kaitor hamari kupulung kheri thung amen